Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea na kumanĩa syĩko sya amwe ma atongoi kũete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩsiasa kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo yumanĩa kĩla ũkũweta ta mbũlĩli inavithũkĩie na kũng'ea atalii kĩsionĩ kĩmwe kya kũkusĩsya atalii Masakũ aiweta nĩ mũisyo kwĩ ũseseei. Aineena mathikonĩ amwe kĩsionĩ kya Ĩthekethinĩ, Wavinya nĩwaweta ti ũseo atongoi kũtũmĩa syana syeene naĩ, o na ĩngĩ kaũtũmĩka kũu mĩtandaonĩ kwa mawendi moo ma kĩũteti. Ndeto syake syĩĩkĩwa vinya nĩ Bishop wa Diocese ya Masakũ Norman King'o aiweta nĩ mũisyo kwa mũuo wa nthĩ. Robert Mũtukũ nĩ mũmbany'a wa maũvoo maitũ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Yatta kaunti ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwenda atongoi maeke kũtũmĩa amũika kwĩyĩuna mo ene, na vala wamatũla mũtĩ kwa kũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ, kĩndũ kĩla waweta ta kĩendee kũete kĩũũyũ va nthĩ ya Kenya. Kuna watu wanatumia vijana vibaya. Juzi nimeona vijana wamebebwa kutoka Kayole na Chokaa, wakaletwa hapa Machakos kuja kufanya demonstration. Walipomaliza kufanya demonstration yao hapa Machakos, wakaenda hapa Chamwino, wakaanza kuibia wazungu. Hao watu wanaleta watu nje kukuja kuharibu kaunti yetu ya Machakos. Hiyo hatutakubali. Ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ mbũlĩli ila inavithũkĩie atalii syumwa mbũthũ mbĩtũku kĩsionĩ kya Kyamwilũ Masakũ na kũete ũkũno kwa amũika ala mathũkũmĩaa kĩsionĩ kĩu, Ngai menda atongoi kũkonia amũika maũndũnĩ ala matonya kũmokĩlya kĩũkwati. Sasa hao wanaleta hao goons, wanakuja kuharibia vijana wangu wa hapa Kyamwilũ. Wazungu wakaibiwa, hao vijana wakashikwa, walipoangaliwa ni vijana wa wapi, wakakutwa ni vijana wa Nairobi Chokaa. Saa hii wanafanya watoto wangu waonekane kama ni wezi. Ũneeni wa Ngavana Wavinya nĩwakwatwa mbau nĩ Bishop wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Reverend Bishop King'oo, aiweta syĩko ithi sya amũika kũtũmĩwa kũlua nduuthĩ ta mũisyo mũnene kwa nthĩ ya Kenya. We are not violent as a community. We are known for peace. Let's keep the peace. It is those who are bringing chaos and fights, I think we condemn you. That is the wrong thing to do. We shouldn't have violence. Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Robert Mũtukũ.